Чугуновскай ааҕылар республика үрдүнэн араас бөлөхтөрүнэн ыытыллаллар. Онтон хоту улуустарга былырыын аан бастакытын Муомаҕа буолбута. Быйылгы Чугуновскай ааҕылар хоту улуустар оҕолоругар анаан Абыйга ыытылынна. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Хоту улуустарга анаммыт региональнай Чугуновскай ааҕыыларга Абый, Муома, Дьааҥы, Үөһээ Халыма улуустарын агро-хайысхалаах оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кытыннылар. Уопсайа 98 оҕо сүүстэн тахса үлэни көмүскээтилэр. Итинтэн аҥара кэтэхтэн. Майер орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Миша Садовников олохтоох материалтан кирпииччэ оҥоруутун туһунан ураһалаах уолаттара Егор Павлов, Адиль Прибылых сылгыга бурааҥҥа сыһыаннаах үлэлэрэ үгүс киһи болҕомтотун тартылар. Эһи школаларгыт оҕолорун таһыма научнай өттүнэн, методическай өттүнэн уонна саҥаны, самое главное, значит, баар саҥаны билэ сатааһын киин оройуон оҕолоруттан таһымҥытынан хаалбаккыт. Өссө сорох көрүҥнэргэ хоту дойду дьарыгар холобур таба иитиитигэр булка балыктааһыҥҥа эһи дакылааттаргыт биһиэхэ саҥалыы кэрэтик иһиллэллэр. Мин итини тоһоҕолоон мэлийтибин. Ыаллыы Муома улууһуттан Соболоох уонна Индигир агро-оскуолаларын учууталлара кыттыыны ылан уопут атастаһан бардылар. Оҕолор үлэлэрин көрдүм. Ону бу эми интэриэһинэй үлэлэр бааллар. Онно бу оскуола директорын кытта кэпсэттибит. Онно ол бу эми агрошкола буоларын быһыытынан бэйэлэрин үлэлэрин-дьаһахтарын туһунан кэпсээтилэр. Ону интэриэһиргээтим. Холобур, сылгыларын холобур туохха ыраах сылдьалларын, кэтии сылдьар гына кинилэр холобур микрочип угалларын наһаа интэриэһиргии иһиттим. Икки күннээх тэрээһиҥҥэ экспертэр оҕолор чинчийэр үлэлэригэр сыанабыл, сүбэ-ама биэрдилэр. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.